Kita baca Yasin. Semoga hajat kita dalam pembangunan ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Anna Allah yataqabbalu salata wa du'a wa yaj'aluha muqarraban ila jannatin na'im wa khalisan liwajhil karim. Summa ila arwahi walidina wa walidikum khassah وأمواتنا وأموات المسلمين عامة وأن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة ومن عمر هذا المسجد وعبد الله به والمتصدقين عليه والقائمين بحقوقه سابقا ولاحقا أن الله يتقبل من جميع ويغفر للجميع ويختم لنا بحسن الخاتمة عند الموت وبعد أمور طويل في طاعة الله ورسوله مع اللطف والعفو والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعة شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد
أبدا ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أدناهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشعرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون آية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون آية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا متاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد رجلهم بما كانوا يصفون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانة فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نكس في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشعرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج
الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل لمحة لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيبي الله. صلاة الله سلام لا طه رسول الله. صلاة الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنكمة ومن هم ومن أمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله لا ياسين حبيبي الله. لا ياسين حبيبي الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil jama'ah fa innal jama'ata barakatun wal furqata azabun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah banallahu lahu baitan fil jannah. Aw qama qala Rasulullah sallallahu banallahu lahu mislahu fil jannah. Faya ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimakumullah. Tasyakuran pada hari ini insyaallah kita akan meletakkan cakar ayam awal daripada pembangunan masjid ini, yang mana yang walaupun sudah berjalan kurang lebih 6 bulan dalam pembangunan masjid ini, sama-sama tujuan kita adalah di sisa usia kita ini memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala agar kita menyenangkan hatinya Rasulullah, karena kita memperhatikan apa yang diperhatikan oleh Rasulullah. Terima kasih dan adalah penghargaan setinggi-tingginya, khususnya sesepuh kita, muadzin di Pamangkih sekian tahun, itu Ayahda Haji Kusai yang ada di samping ulun ini. Husaini. Yang mana berapa tahun pian azan di masjid itu? Tahun 67 sampai tahun 9 berapa meninggal? 95. 30 tahun lah. 30 orang 2 tahun. Jadi alhamdulillah sidin ini muadzin di Pamangkih kurang adalah 2 tahun, kurang lebih 30 tahun. Maka ada jaminan siapa nang azan 7 tahun akan mendapatkan bara'atan minan nar, terbebaskan daripada api neraka. Jadi usahakan kita menjadi muadzin 7 tahun. Karena waman ahsanu qawlan mimman da'a ilallah, tidak ada perkataan yang istimewa kecuali orang mengajak manusia kepada Allah. Dengan muadzinnya, tentunya muadzin dilaksanakan di masjid atau di langgar atau di mushola. Ma bunya li shalah fahuwa masjid. Nang dibangun untuk didirikan sembahyang namanya masjid. Langgar juga masjid kalau dibangun untuk didirikan sholat. Namun bidanya Masjidul Jami' untuk dilaksanakan sholat Jumat. Untuk i'tikaf boleh. Dan tahadus bin ni'mah. Alhamdulillah. Ayahda Haji Husaini, beliau adalah di usia senja beliau, umur beliau, alhamdulillah bisa duduk di tengah-tengah kita. Tanah yang kita duduki atau masjid yang dibangun ini 2 pemiliknya. Yang pertama adalah Ayahda ini. Alhamdulillah. Sidin sesepuh kita. Yang kedua almarhum Allah yarham Haji Abdullah, juga orang Pamangkih ini. Yang lama di Makkatul Mukarramah. Jadi alhamdulillah, artinya ini asli Pamangkih dan sesepuh daripada Pamangkih. Tutuha kita lagi, bahkan ulun mulai awal sampai sekarang sepuitan ulun surang, karena beliau mulai awal majlis sampai sekarang hadir di majlis taklim. Mulai awal di majlis sampai sekarang adalah sudah kurang lebih 18 tahun beliau tidak pernah alpa hadir di majlis setiap hari kecuali dalam keadaan sakit. Jadi artinya beliau bukan mendukung secara perkataan saja,
Ternyata beliau mendukung untuk menyenangkan hatinya Rasulullah SAW dengan pikiran, harta, dan tenaga yang dikorbankan oleh beliau. Banyak sudah kawanan Sidin yang telah meninggal dunia. Kita doakan Sidin adalah husnul khatimah, istri Sidin dan anak-anak Sidin juga husnul khatimah, kita pun sabarataan husnul khatimah. Sisa umur kita ini kita gunakan khairun nas ampa'hum linnas. Sebaik-baik manusia bermanfaat untuk orang lain. Mudah-mudahan masjid yang kita bangun ini adalah sebagaimana yang dikatakan bahwasanya Rasulullah SAW itu waktu dimandi itu banyunya bekas mandi itu ada. Kamana banyu itu? Ada yang mengatakan bahwasanya banyu itu dibawa ke atas langit. Waktu Nabi meninggal, banyu itu di atas buah ke atas langit. Karena apabila hari hujan, itu dibagi sebagian banyu udah bekas mandi Nabi itu diletakkan di air hujan. Karena di mana gugurnya, di sanalah dibangun masjid. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Alhamdulillah. Nah, jadi ini perjuangan kita. Langkah pertama kita membangun masjid adalah penghuninya ada banyak aja lokasi pondok kita. Alhamdulillah. Mudah-mudahan setelah terbangun kita banyak orang yang mendekati dengan masjid. Dan berniat seberataan kalau hendak membangun rumah, usahakan membangun rumah parak masjid. Karena hukumnya membangun rumah parak masjid, kita mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mau kalau parak masjid kita berusaha untuk adalah hadir di dalam masjid. Man bana masjidan. Siapa yang membangun masjid, yabtaghi bihi wajhallah. Mencari dengan membangun tadi, menuntut dengan membangun tadi semata-mata karena Allah. Banallahu lahu baitan fil jannah. Allah ulahkan lawan orang itu tempat di dalam surga. Nah, jadi artinya masjid itu al-makanul mu'addu lis-shalah. Tempat yang disediakan untuk sembahyang. Dibawa dengan adalah masjidan, itu masuk padanya nang gonal kan masjidnya, nang halus kan masjid. Nang penting kau dilaksanakan di sana sembahyang. Jadi mencari ridha-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ulahkan lawan orang itu adalah rumah di dalam surga, samisal dengan apa yang ia bikin tadi. Riwayat yang lain, man bana lillahi masjidan qadra mabhasi qatatin. Siapa yang membangun masjid kadar daripada sarang burung untuk bertelur. Banallahu baitan fil jannah. Allah ulahkan rumah di dalam surga. Jadi kita maulah masjid umpat kayak mabhasi qatatin. Kayak sarang burung untuknya behintalo, untuknya bertelur. Jadi umpat sabigi bata berbajatak bata sabigi sana. 500-an. Nah, 500. Berarti sudah kawa kita adalah maulah rumah di dalam surga. 500-an jajatak. Kawa 100 biji baginya mudahan dia ada nama nyumbang betaknya nang ya kalah kita nyumbang bersamaan dipadahkan aja siapa-siapa yang kami sedang bangun masjid haji penadianya juga man bana lillahi masjidan yuzkaru fihi. Barang siapa membangun masjid yang diibadahi di sana, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah ulahkan rumah di dalam surga. Riwayat yang lain, man bana lillahi masjidan, siapa membangun karena Allah masjid, sagiran kana au kabiran, haluskah masjidnya atau genalkah, besarkah, banallahu lahu baitan fil jannah. Man bana lillahi masjidan, supaya kita semangat nih. Banallahu baitan au sa'amin,
Allah ulahakan rumah nang lebih luas daripada nang inya bangun tadi. Subhanallah. Kita bangunannya 70 kali 70. Berarti kita membangun sedikit sama loh kita membangun 70 nih dah. Nah, kayak ini digandalakan lagi pada itu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah yang mana terakhir hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man bana baitan, Allah sebutkan di sini riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man bana baitan yu'badullah fihi min malin halalin banallahu lahu baitan fil jannah min durin wa yaqutin. Bahwasanya siapa membangun masjid nang diibadahi yu'badullah nang disembah Allah pada itu masjid min malin halalin daripada harta nang halal. Mudah-mudahan masjid kita ini dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, dimasukkan semua harta-harta nang halal ke dalam masjid kita ini. Nah, jadi siapa yang mengusahakan dengan nang halal, artinya dengan cara berkebun kah, artinya kazaraah bercucuk tanam, wattijarah berdagang, wassanaah keterampilan, wanahwiha. Karena masjid ini kada akan terbangun namun kada ada sahibus sok pemilik pasar. Masjid ini kada akan terbangun kada orang yang di sawah di ladang. Masjid ini kada akan terbangun kalau kada punya keterampilan tukang. Masjid ini kada akan terbangun kalau kada ada keterampilan lain tunang bebingkil. Iya kah? Nang membangun bingkilnya, tunang bejahitannya. Semuanya itu dapat ikut adalah membangun masjid. Jadi masjid ini terbangun dengan gotong royong. Nah, siapa saja nang kau mengorbankan hartanya dengan usaha nang halal, Allah ulahakan baitan tempat di dalam surga min durin wa yaqutin daripada mutiara dan yakut di sana diulahakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah, ini tentang pembangunan masjid. Nah, siapa pula yang menjadi kaum di masjid? Ikhrajul adha minal masjid. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu man akhraja azan minal masjid. Siapa yang membuangi tiap-tiap yang mengganggu orang sembahyang, duri kah, betuk kah, najis kah, daki kah, kulit aqua kan apakah dibuanginya di masjid itu? Artinya orang jadi kaum nih. Qala Rasulullah sallallahu man akhraja ada minal masjid banallahu baitan fil jannah. Allah ulahakan rumah di dalam surga. Nah, jadi kaumnya harap benar aja tepai juga. Ya paji kamu sia kamu nontuh aja kena. Ulah rumah di sini jadi kaum. Tol pahmi, Ustaz pahmi. Masyaallah barakallah. Sani kan sani. Ajak rumah barang sini. Ai gedal di sini pahalanya. Luar biasa. Pernah suatu ketika suatu kaum ini meninggal dunia. Lalu kada dipadahkan lawan Nabi. Ijan Nabi mana umum ihdan bibinian nih. Lalu pada ketika itu orang menganggap remeh, tidak disepilikan. Nabi menakut-nakan tadi. Seakan-akan umum ihdan itu kada berharga, ada berarti. Lalu ijan Nabi mana umum ihdan, orang meninggal Rasulullah. Ijan Nabi apa adzan tumuni ijan Nabi? Karena apa kamu kada beritahu lawan dia aku ijan Nabi? Artinya Nabi mencari itu sangat berarti. Jadi bila dicari orang itu orang yang istimewa mencari berarti bagi kita. Ijan Nabi apa adzan tumuni? Kenapa kada dipadahkan lawan dia aku? Makanya sunat bila mati itu diumumkan. Nyaman orang tahu. Nah, ijan Nabi apa kada diberitahu? Nah, setelah itu ijan Nabi di mana kuburannya? Dicari oleh sahabat, diberitahu oleh sahabat, Nabi sembahyang di kuburannya. Dalam riwayat lain ada juga Nabi Nina mendapatkan cahaya nang kiri kanan kubur ini disebabkan karena sembahyang 2 rakaat pemilik kubur ini. Siapa orangnya? Kaum juga itu. Makanya kaum itu ada dalil untuk masuk surga. Sahabat bertanya Rasulullah, ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhilul jannah. Beritahu lawan dulun amalan yang melantangkan masuk surga. Ijan Nabi kun muazzinan, jadilah tukang azan.
Jadi dia sahabat tadi la astati ulun kada mampu tukang adzan ya Rasulullah. Lalu ya Nabi kun imaman jadilah imam. Ya sahabat tadi ulun kada mampu ya Rasulullah, astati ulun kada mampu juga jadi imam. Kum wara al imam ya Nabi, berdiri engkau di belakang imam atau hida al imam, artinya jadi makmum. Jadi semuanya adalah hadir ataupun mendengar di media massa sekarang ini adalah untuk melantangkan masuk surga ada 3, di antaranya jadi muadzin, di antaranya jadi imam, di antaranya jadi makmum. 3 keadaan itu yang melantangkan kita masuk surga. Jadi mudah-mudahan masjid ini dibangun, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai selesai dan diisi dengan dipenuhi manusia sebagaimana hadirnya mereka di zaman para nabi, para sahabat, para aulia dan para salihin. Nah, mungkin ini saja, salah hilaf mohon maaf. Doa kita minta doa 3 kali adalah pian berdoa sedikit. Nah, doa ulun minta doa apa saja silakan. Nah, Kai, Pak Haji dan ulun kena yang terakhir. Al-Fatihah. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunajjina min jamil ahwali wal afat wa taqdilana jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayyi'at wa tarfa'una biha innaka la darajat wa tuballighuna bi ahsal ghayat in jamil khairati bil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inni nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan bil jasad wa ijatan bil ilmi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina bi sakratil maut wan najati minan nar wal afnisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Napa wasiat pian? Ada atau pian ucapakan tanah ini puakapakan. Ya ada masjid pesanan dibongkar orang. Kada sembayangi lagi karena anak mah cari ibesa. Napa banyak? Ucapan tanah kah? Tanah kuapakan awan untuk membangun masjid, mudah-mudahan berberkat, mudah-mudahan sampai selamanya jadi masjid, dijadikan masjid. Amin. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو من الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الرحمة شفيع الأمة وكاشف الغمة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أن الله يسير لنا اليسرى ويجنبنا العسرى ويوفقنا لما يحب ويرضى ويغفر لنا في الآخرة والأولى ويصلح لنا شأننا كله ظاهرا وباطنا ويكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ويعيننا على الدنيا بالدين وعلى الآخرة بالتقوى ويحفظنا فيما غبنا عنه ولا يكلنا إلى أنفسنا فيما حضرناه وما توجهنا فيه وسألناه من ربنا لنا وللمسلمين ويتممه لنا ويبلغنا برحمته ما نرجو من رحمته. اللهم ولا يكلنا إلى أنفسنا فيما حضرنا وما توجهنا به وسألنا من ربنا لنا وللمسلمين ويتممه لنا ويبلغنا برحمته ما نرجو من رحمته ويقينا ما أهمنا ويقينا ما أهمنا ويقينا ما أهمنا وما لم نهتم به في لطف وخير وعافية وخصوصا في بناء المسجد وخصوصا في بناء المسجد وخصوصا في بناء المسجد وقضاء الديون. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا فقرا إلا أغنيته ولا ميتا إلى رحمته ولا مسافرا إلى وسلته ولا غائبا إلى رددته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حاج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا جميع الشتات ويا مخرج النبات ويا محيي العظام رفات ويا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا مفرج الكربات ويا سميع الأصوات من فوق السبع السماوات ويا فاتح خزائن الكرامات ويا مالك حوائج جميع المخلوقات ويا من ملأ الأرض والسماوات ويا من أحاط بكل شيء عدد ويا عالما بما مضى وما هو أد. نسألك بقدرتك على أن تجد على بقدرتنا قضي حوائجنا وحاجة آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإخواننا وجميع حاجة من أحسن إلينا وجميع حاجة من أحسن إلينا وجميع حاجة من أحسن إلينا يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب الدعوة المضطرين رحمة الدنيا والآخرة. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين
وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بحمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا قد هدرنا وقرأنا بهذا المسجد، ونسألك اللهم أن تقضي لنا الحاجات وتعجل لنا بالمطالب، تبلغنا جميع المقاصد والأمل، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. رب أنزلنا منزالا مباركا وأنت خير منزل مع عبادك الصالحين. رب أنزلنا منزالا مباركا وأنت خير منزل مع عبادك الصالحين. رب أنزلنا منزالا مباركا وأنت خير منزل مع عبادك الصالحين. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا، فاقبل معذرتنا وتعلم حاجاتنا، فأعطينا يا الله سؤلنا وتعلم ما عندنا، فاغفر يا الله ذنوبنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يبصر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبت ورضا بما قضيت علينا. Ya Allah, dengan berkah para nabi dan para rasul, para sahabat dan para aulia dan para salihin, ya Allah turunkanlah berkah semua mereka itu di tempat ini. Ya Allah hadirkanlah semua berkah mereka itu di tempat ini. Ya Allah, tidaklah orang yang hadir di masjid ini terkecuali Engkau ampuni dosa dan kesalahannya. Tidaklah ya Allah orang yang membangun masjid ini kecuali Engkau ampuni dosa dan kesalahannya. Tidaklah ya Allah orang yang berniat baik hadir di masjid ini kecuali Engkau ampuni dosa dan kesalahannya, dosa dan ibu bapa dan guru-gurunya. Ya Allah, semua orang yang hadir dan melihat dan menyaksikan masjid ini, ampunilah dosa dan kesalahannya, terimalah amal ibadahnya, berikan keselamatan zuriat dan keturunannya ila yaumil qiyamah. Ya Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina wassalamah wal afiyah fi dinina wa dunyana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.